أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. КӀал кквеялъул рукӀуна жинди-жиндир адабал, нилъеца цо дагьал адабал гьезул цебесеб рузманалдаги рукӀана рицун. Амма адаб гуреб, цинги кӀал кквеялъул кутакалда кӀвар кьезе кколел жалги рукӀуна нилъер. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, кӀал кквезе гьарулел жалазул бицунеб бакӀалъ: «خمس يفطرن الصائم», щуго жо бугила кӀал ккурав чиясул кӀал хвезе гьабулеб жо. «الكذب», гьереси бицин, «والغيبة», гъибат гьаби, «والنميمة», мацӀ гьаби, «واليمين الكاذبة», гьересиялъе гьеди, «والنظر بشهوة», шагьваталдалъун балагьи. Хал гьабе, диналъул вацал, данде гьарураб куц, нилъер киналниги аслиял лугбаца гьарулел мунагьал, гьел мунагьаздалъун чи жужахӀалъувеги ккезе рес бугеб. Гьел жалаца кӀалги хвезе гьабулел. КӀал хвезе гьаби аслу гуро, кири бухӀулеб тӀубанго, гьел кӀалги ккун гьелде чи вачӀананиха. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда буго: «كم من صائم ليس له من صومه إلا الجوع والعطش». Чан чийилаха кӀал ккурав вугев, гьесие гьеб кӀал кквеялдаса гьечӀеб вакъиги къечги гуронани. Гъоб щай абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъодин, гъоб кӀалги ккун хӀажат гьечӀебщинаб жо гьабунха инсанас. Гъоб гьабиялдалъун гъосул кӀал кквей хутӀула хӀулараб гӀанкӀу гӀаддан. Нилъеца гьединго бицун букӀана, гъоб квен цӀикӀкӀун кванангуртӀиха, хӀалалаб квенги бугонаниги, цӀикӀкӀун кванангуртӀи кӀал биччалеб мехалъ, щайин абунани, Аллагьасейила жиндаса рихараб къвачӀа гьечӀила инсанасул цӀураб чехьгӀан. Гьелъ гъоб чехь цӀезе гьаби, кутакалда Аллагьасе рихараб жо буго доб. Аллагьасе гӀололъун нилъеца гъоб танани, гъолъухъ нилъее ахираталда алжаналда букӀинарищха данде кьолеб жо? Доб кӀал биччараб мехалъги инсан кидаго хӀинкъун вукӀине ккола, жиндир кӀал къабул гьабунада гьабичӀодаян абураб хӀинкъиги ккола инсанасулъ букӀине. Жинца жакъа кӀалги ккунила, Аллагьас жиндир гъоб къабул гьабилебилаги абун, цо гъоб Аллагь, субхӀанагьу ва тагӀала, цо жиндирго должник гӀадинав вукӀуна уста ккун. Гъодинаб балагьи букӀине бегьуларо чиясул. Жинца доб кӀал кквеялъухъ Аллагьасде щукруги гьабила, Аллагьас цойгиязе кьечӀеб сахлъиги кьун, жинца кӀал ккун, чан чи вугев кӀал кквезе кӀоларев, гъоб кӀал кквезе хӀакъдила вугев, амма сахлъиялъ досие биччалареб доб. Додин Аллагьасе реццги гьабила доб кквезе жуго теялъухъ, цинги хӀинкъунги вукӀина, къабул гьабунада гьабичӀодан. Доб цохӀо инсанасул кӀал ккураб мехалъ, шагьваталъул, цинги доб шагьваталдалъунги вайинчӀони инсан, доб кваналеб жоялдасаги цӀунанани, кваналеб-гьекъолеб жоялдаса, гӀалимзабаца, загьириял гӀалимзабаца досул кӀал рикӀкӀуна. Досул доб кӀал мухӀканаб букӀуна, шаргӀалда боцананиха. Амма доб нилъеца рицарал цере доб батӀин, жанисеб рахъ кӀалалъул цӀунизе кколеб, доб гӀин цӀуни, бер цӀуни, дол киналниги жал, гьелда релълъарал жал гӀалимзабаца дол гӀемер рехсоларо, щайин абунани, гӀалимзабаца, загьириял гӀалимзабаца рицунел жал рукӀуна цохӀо загьираб халкъалъе бугеб жо, кваначӀонани, гьекъечӀонани, Цинги гъосул кӀал рикӀкӀунила абула гъос. Амма ахираталъул гӀалимзаби щал, диналъул вацал, ахираталъул гӀалимзаби руго жедер гӀелмуги рагьарал, жедеда гьаб нилъеда бералъ бихьулеб гӀадин ракӀалъ кинабниги дуниял ахираталъул жо бихьулел чагӀи руго ахираталъул гӀалимзаби. Дозул къасд буго кӀал кквеялдалъун нилъ макъсудалде рачине. Макъсуд щиб? Нилъ Аллагьасде щвезе гьари буго дозул къасд. Гьелъ бицуна доз нилъее доб бер цӀуниги, гӀин цӀуниги, гъоб шагьват цӀуни, квен дагь гьаби. Доб буго дол ахираталъул гӀалимзабаца бицунеб жо. Амма загьириял гӀалимзабаца абула, кигӀан кванананиги, кванаялдеги жо абуларо, цинги гъов инсанасул къоца кколел жалги гъолде кӀвар букӀунаро. Гъоз гъоба рикӀкӀуна, ургьибе расги инеги инчӀонани, чи шагьваталдалъунги вайинчӀони, гъосул кӀал рикӀкӀунила абула. Доб макъсуд щиб, доб кӀал кквеялъул къасд щиб? Къасд буго нилъ Аллагьасде щвезе, Аллагьасде щвей, Аллагьасул амруялда нахърилълъин. Гьединго нилъ малаикзабазда нахърилълъин. Малаикзаби руго жедер шагьват гьечӀел руго малаикзаби, доз кваналаро, доз гьекъоларо. Додиланго малаикзабазда релълъенлъи гьабула букӀуна нилъеца къойида жаниб, нилъеца кваначӀогон, гьекъечӀогон дозда релълъенлъи гьабула. Дов инсанасул даража буго, хӀайваналдаса тӀадегӀанаб буго даража инсанасул, щайин абунани, инсанасда буго гӀакълулъун Аллагьас. Доб гӀакълуялдалъун досул даража хӀайваналдаса тӀадегӀан ккола. Щайин абунани, дос доб гӀакълуялдалъун шагьватги бекула. Амма малаикзабаде щвечӀеб даража буго досул. Щайин абунани, малаикзабазул даража буго, цохӀо гӀакълу букӀуна дозда, дозда шагьват букӀунаро. Инсанас шагьватги бекизе гьабунани, шагьваталда нахъвилълъанани инсан, доб жиндир дол страстал, жиндир шагьватал тӀуразе гьарунани, дов хӀайваналдаса гъоркьегӀанасеб даражаялда ккола. Щайин абунани, нилъеда лъала ахираталда хӀайван Аллагьас тӀагӀине гьабула гӀарасат майданалда, долъие алжан жужахӀ букӀунаро. Амма доб жужахӀалъув витӀулев инсанасда ккола, доб сураги гьечӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ليتني كنت ترابا ила абулеб. Жив вукӀинегӀаги вукӀараванила абула инсанас ракьалде сверулевлъун. Доб хӀайван гӀадилан, доб ахираталда доб жужахӀалъуб бугеб, доб пасалъиги, доб гӀакъубаялъулги кутак бихьараб мехалъ, доб хӀайван гӀадин ракьалде сверулевгӀаги вукӀараанила абула дос. Доб буго жиндир шагьваталда нахъвилълъарав чиясул. Амма шагьват беккизеги гьабун, доб гӀакълу цебеги гьабун, шагьват къине гьавунани, дов малаикзабадаса тӀадегӀанги ккола дов инсан. Нилъеца гӀакълуги хӀалтӀизе гьабун, шагьват беканани, нилъ рукӀуна Аллагьасде гӀагарал малаикзабада релълъенлъи гьабулеллъун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис буго: «من تشبه بقوم فهو منهم», – илан абун. Щив чи вугониги жинца цо къавмалда релълъенлъи гьабунани, гъов гъозулъа вугила. Нилъеца доб къоца кӀалги ккун, нилъер шагьваталги хӀалтӀизе гьаричӀогон, дол ахираталъул гӀалимзабаца абухъе нилъ хьваданани, нилъ рукӀуна малаикзабада релълъенлъи гьабулеллъун. Малаикзаби руго Аллагьасде гӀагарал, гьагъадилан инсан Аллагьасде гӀагарлъула. Дов гӀиллийиналде, цинги ищун тӀасияб даражалдеги инсан вахине гьавула, доб нилъее ахираталъул гӀалимзабаца бихьизе гьабураб къагӀидалда доб нилъеца кӀал ккунани. Амма доб гуро, диналъул вацал, бакӀалдалъун гӀагарлъи гуро доб, доб буго сифаталдалъун, инсанасул тӀабигӀаталдалъун гӀагарлъи. Гьасул тӀабигӀат буго малаикзабада релълъуна, дос шагьватги тун, хӀарамаб жоялде балагьичӀогон, гьереси бицинчӀогон, хӀарамаб жоялъухъ гӀенеккичӀогон, доб нилъеца рицохъе, Гьадал жал цӀунанани дос, гъибат гьабиялдаса цӀунани, дол малаикзабаца дов мунагь гьабуларо. Додилан досул Аллагьасде гӀагарлъи бачӀуна кӀал кквеялдалъун, ахираталда дов тӀадеги вахъине гьавиларищха жинца релълъенлъи гьабурадалъун. Гьабурада аскӀов вахъинавула дов. Гьаб буго, гьаб кколеб кӀал къагӀида буго, гьаб буго доб кӀал кквеялъул балъголъи буго гьаб. Гьал руго дол жедер ракӀалъгун балагьулел гӀалимзабада аскӀоб бугеб къагӀида буго гьаб кӀал кколеб. Амма доб шагьваталги цӀунарав, шагьватада нахъги вилълъарав, цинги доб ахираталъул гӀалимзабаца абухъе доб кӀалги кквечӀо чиясул хӀакъалъулъ аварагас абураб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كم من صائم ليس له من صومه إلا الجوع والعطش». Чан чийилаха кӀал ккурав вугев, жиндие доб кӀал кквеялдаса къечги ракъиги гуро гьечӀев чи. Щиб досие букӀунареб? Досие доб кӀал ккунила, хъвела досие, амма доб гъибатги дос гьабунани, диналъул вацалги какани, мацӀги гьабунани, гьединго лугбуца гьарулел, бераца гьарулел мунагьалги гьарунани, досул доб кӀалалъул нахъе хутӀуларо, цохӀо кӀал ккунила абураб цо галочкаялъе жо гурого, досул доб Аллагьасде жив гӀагар гьавулев гьадаб жо досул хутӀуларо. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца тӀаса бищизе ккола, доб ахираталъул гӀалимзабаца нилъее лъураб къагӀида доб кквезе ккола нилъеца. КӀал кквеялъул мурад гьечӀо цохӀо вакъи-къеч. КӀал кквеялъул мурад буго, диналъул вацал, нилъеца кинабниги мунагьалдаса ракӀ буссине гьаби. РакӀ буссинабизе бажарулареб бугонани, лугбалгӀаги руссине гьари кӀал ккураб мехалъгӀаги. Цо соналда жаниб цо къо буго, моцӀ буго гъоб. Нилъеда лъалеб жо буго, дов муфти КӀудиясул тӀахьидаги буго хъван, «Риялу ахлакъи салихӀин» абураб. Нилъеца цо гӀамал ккунани, нилъеда ругьунаб гуреб. Мисалалъе, нилъер цо лъикӀаб гӀамал кквезе къварагӀун буго, амма нилъер гӀамал гуро гъоб. Гьагъаб гӀамал нилъеца 40 къоялъ гьабунани, хӀалтӀизабунани, нилъер тӀабигӀатлъун лъугьунила гъоб. Мисалалъе, цо чиясул радал вахъин, мисалалъе, рогьалил какде вахъин кӀоларого буго осда, 40 къоялъ заставить гьавуна ос живго вахъуна гъов. Гьединго цо чи вуго гӀемер гаргадулев, маргав рицунев чи, 40 къоялъ жиндирго кӀалалъе гӀадлу гьабуна гъос, гъов кин абилеб, хӀажат гьечӀеб жо бициналдаса цӀунула гъов. Гъодилан бокьараб тӀабигӀат нилъеца ругьун гьабулеб жо буго. Гьаб кӀал ккун моцӀги, диналъул вацал, нилъее цохӀо ракъизе, къечезе бугеб жо гуро, диналъул вацал, гьаб. Гьаб буго нилъее бачӀунеб сахаб соналъе нилъеца лъикӀал гӀамаладе нилъго ругьун гьаризе. ГӀемер гаргадулев чияс кӀал данде бачин букӀа, гӀемер кванадулев чияс доб чохьое гӀадлу гьабизе букӀа, нилъерго къаркъалалъе гӀадлу гьабизе лъураб жо буго гьаб нилъее. ЦохӀо къоца кидада кӀал биччайладан ургъи гуронани, гӀемераб дарс босе жо буго гьаб кӀал ккун моцӀалда жаниб. Гьелъие гӀоло абунила Абу Дардаица, гъодинаб гъоб кӀал кквеялдалъун чиясе, цо-цо чиясе пайда щоларелъул, кигӀан лъикӀабилаха бугеб гӀакъилал чагӀазул кӀал биччайги, кигӀан квешилаха букӀуна ахӀмакъав чиясул кӀал кквейгийила. Гъоб щай гъос абураб, гӀакъилав чиясул веги лъикӀаб бугила абуна дос, гьав ахӀмакъав чиясул ворчӀун сордо борчӀиялдаса. Абу Дардаица абураб жо, гьанчо гъолъул магӀна буго кутакалда гъваридаб жо, диналъул вацал. Щай гъоб букӀунеб, гӀакъилав чиясул кӀал биччай лъикӀаб, ахӀмакъав чиясул кӀал кквеялдаса? Гьаб буго суннатаб кӀалалъе кколеб жо, диналъул вацал, сразу фарзалде бачине бегьуларо. ГӀакъилав чияс кӀал кквечӀонаниги, досул доб кӀал кквеялдалъун жив цӀунизе кколеб хӀарамаб жоялде балагьи, хӀарамаб жоялъухъ гӀенекки, гъибат-бугьтан гьаби, жинде кваналеб жоялъе ограничение лъей, жинца кванаралъе шукру гьаби, доб кинабниги жо гӀакъиласулъ букӀуна доб. Амма гьав ахӀмакъав чи цохӀо вакъизеги чӀун, къечезеги чӀун, доб хӀарамаб жоялдеги балагьун, къоца гъибат-бугьтанги гьабун, гьав кӀиясулго кириялъул кутакаб батӀалъи букӀуна. Гьелъ абуна Абу Дардаица, гӀакъилав чиясул кӀал биччай лъикӀаб бугила ахӀмакъав чиясул кӀал кквеялдаса. Дол Абу Дардаица абулел, ахӀмакъал гӀадамаллъун рукӀине, диналъул вацал, фаризаяб кӀалги ккун нилъее рекъараб букӀунаро. Нилъеца доб ахӀмакълъийила щай долде абулеб? АхӀмакълъи букӀинарищ доб, нилъерго кӀалалъгун, нилъерго бералъгун, нилъго нилъецаго жужахӀалъе рехиялъе сабаблъун ккола руго нилъ. Гъоб буго нилъер ахӀмакълъи. Гъолдаса цӀунизе нилъ кутакалда кӀвар кьезе ккола нилъеца. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна ссавма аманатун», кӀал кквейила аманат бугила абуна. «ФалъяхӀфаз ахӀадукум аманатагьу», нужеца цояс гьеб аманат цӀунейила. Досда цебе цӀалун буго сура, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инналлагьа яъмурукум ан туадду аманати ила агьлигьа», садакъаллагьул гӀазим. ХӀакълъун гойила, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабула бугила нужеца аманат тӀобай, аманат кьейила гьелъул агьлуялъухъе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, квер лъуна бералда, гӀиналда. Цинги абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ас-самгӀу аманату», гьаб нилъехъ бугеб рагӀин аманат бугила нилъер. «Вал басару аманатун», берги аманат бугила. Аллагьас нилъеде абула бугелъул, нужехъе кьун бугеб доб аманат, нахъе берцин кьейила доб. Гьелъ доб нилъехъе Аллагьас кьураб, нигӀматлъун кьураб берги, бихьи, нигӀматлъун кьураб рагӀинги нилъеца чурук гьабичӀогон, Аллагьас нилъехъе кьохъе бацӀцӀад кьезе ккола доб нахъ. Гьединго нилъеда рижараб мехалъ, нилъехъе аманатлъун кьун буго рухӀ цӀунизе, бацӀцӀине, нилъеца инжит гьабун гуртӀизе рухӀ. Нилъехъе абадияб рокъоб, цохӀо долдалъун гурого, нилъеца пайдаги босулареб рухӀ. Нилъехъе аманатлъун кьун буго, бацӀцӀадги гьабун. Нилъеца хобалде жанире лъугьунеб мехалъ, доб рацӀцӀалъиялда доб рухӀги цӀуничӀонани, диналъул вацал. Доб рухӀалда нилъер бугеб бихьиги рагӀинги цӀуничӀонани, диналъул вацал. Доб рухӀ нилъеца чурук гьабураб, инжит гьабураб къагӀидалда, нилъер доб я жужахӀалъуб бухӀун бацӀцӀинабула, диналъул вацал, я хабал гӀазаб кьун бацӀцӀинабула, диналъул вацал. Ялъунани доб хобалде жаниве лъугьинелде, доб гӀарасат майданалда эхетилелде, хӀакъикъияб, ракӀ бухӀараб, бухӀулеб тавбуялъ бацӀцӀуна доб рухӀ. Гурого, диналъул вацал, доб ахираталда нилъехъе кьураб аманат нилъеца берцин нахъе кьечӀонани, доб кьечӀеб къагӀидалда рекъон нилъехъа хӀисаб-суалги гьабула. Гьаб жоялде нилъеца кутакалда кӀварги кьезе ккола, гьалде нилъ ругьунлъизеги ккола, диналъул вацал, щайин абунани, Аллагьас нилъеде амру гьабула буго: «Инналлагьа яъмурукум», Аллагьас бугила нужеде амру гьабула, «ан туадду аманати», аманатал кьейила, «ила агьлигьа», долъул агьлуялъухъе. Аллагьас кьураб аманат Аллагьас кьохъе нахъе кьезе стараться гьаризе ккола нилъ. Аллагьас нилъ гьареги дол Аллагьасул ишшун гӀагарда рукӀунел вализабада аскӀор рукӀунеллъун доб гӀарасат майданалдаги ахираталдаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. اللهم رب هذه الدعوة الصلاة إنك لا تخلف. Лъазабизе жоги буго, дов Султан Мирзаева бажуца буго мадрасалъе 500 гъурущ кьун, диналъул вацас 2000 гъурущ кьун, гьединго диналъул вацас зарплатабазе буго 2500 гъурущ кьун. Цин доб Алмахъалде нух гьабизе, цинги дов Игьалиса ГӀусманица 100 литра соляркаги кьуна. Гьединго нилъеца доб ахиралда, доб ифтаралъе кумек гьабуразе, иншаллагь, дугӀаги гьабила. Гьединго анчигъов Зиванил Назирбегица бачӀана лъазе гьабун добасан, анчигъов рохьоб цӀа баккугейила хагъоб, цинги доб хер бухӀизейилан абун, щайин абунани, долдалъун нилъер рохьги бухӀула, оба гӀемераб батӀа-батӀа махлукъатги букӀун, оба хӀутӀ-хъумур. Цинги цо жиндирго хур бацӀцӀунев чиясуцин, цо данде гъобги гьабун, цо жо ургъила гъоба, гьадинго доб херада цӀа лъезе, дора цӀунцӀрабиги рухӀизе, цойги шушурги бухӀизе, диналъул вацал, кутакалда квеш букӀуна. Доб рохь бухӀанани, долдалъун гӀемераб заралги ккола нилъее. Гьелъ гъол лъималги, цинги доб нагагьлъун рохьоре анани нилъгоги, доб цӀа баккиги додинаб жоялдаса рикӀкӀалъеха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьединго цойги, диналъул вацал, нилъер гъоб воскресеньялъ букӀине буго, гьаниб ифтар букӀине буго росдал. Гъоб гъоркьисаги гьабуна нилъеца доба клубалда цебе доб. Иншаллагь, гъодиланго ифтар гьабизе буго доба воскресеньялъ. БатӀаго къоца гӀодор кӀине кколеб гуро, диналъул вацал, доб, бакъани тӀахадуб, иншаллагь, нилъеца гъоба заман рехила гъолъул как кӀал биччазе. Цо сагӀатги 25 минут, цо сагӀатги бащдаги хутӀараб мехалъ башлагьизе буго нилъеца. Гъоб чан бада ахӀулеб буго как? Гъоб чан баккулеб цинги? Цо сагӀатги бащдаги хутӀараб мехалъ. 6-ялде 10. 6-ялде бащда хӀалтӀида нилъеца башлагьула доб. 6-ялде бащда хӀалтӀараб мехалъ, киналниги гӀахьаллъани кутакалда берцин букӀуна, диналъул вацал. Нилъер цо-цо чагӀазул гӀадат буго, диналъул вацал. Нилъеда лъай, гъоб чӀухӀи сабаблъун, гъоб илбисалъе ккараб лъала нилъеда. Доб илбис буго, доба киназда курубиюналил абураб малаикзабалъ букӀараб жо буго дол илбис. Гьадаб чӀухӀи сабаблъун гьабсагӀат илбисила цӀар буго гъолде. Нилъеца росдал гьабула мажлис, ифтар гьабула. Цо гъозде лъезе цӀар лъаларойда, гьанир дораги эхетун рукӀуна, росдал ишалда гӀахьаллъичӀогонха. БатӀаго гъол гӀахьаллъанги гӀахьаллъичӀонги цебе ине бугеб гъоб гьечӀеб, иншаллагь. Ну гӀахьаллъани берцинаб букӀинарищ, диналъул вацал? Гъоб буго нилъеца росу цоцалъги гьуинлъизе, цинги цоцазда нилъги рихьизе, нилъеца Рамазан моцӀ кӀодо гьабун гьабулеб жо буго гъоб. ГьабсагӀаталда нилъер рокъов квен гьечӀев чи гьечӀо, квен киназего буго. Цинги жив гьенивейищила вачӀуневилан абураб суал лъола чӀухӀиялъул кутакалъха. Гьасие цо рекӀине цо иномаркаги щун, цинги цойгиясул гьечӀелда цо-цода хӀалцӀикӀкӀараб капкалги щунха. Гъовцин вичӀчӀине гъовщезего щвечӀевги вукӀуна гъодинал жо рицун. Гъодинал жо гьаризе бегьуларо, диналъул вацал. Гьарула буго, росдаца цо жо гьабулеб мехалъ гӀахьаллъи гьабизе ккола. Гъоб цо къагӀидаха. КӀиабилеб, диналъул вацал, гъоба хӀадурлъи гьабизе ккола нилъеца. ГӀолохъаби, гьанже молодёжалъул батир рукӀуна, гъорасан кумекалъе рачӀайилан абураб мехалъ кумекалъе рачӀине ккола, диналъул вацал. Доба гъоркьиса нилъер дова 600 гӀанасев Бихьинал 300-йила тела, хаялъун 200, общий 600 руччабигун гьедагӀан чи гӀахьаллъана нилъер дова. Цинги доба доб столал лъола, хӀадурлъи гьабула, букӀуна гьабизе хӀадурлъи, гӀолохъаби рачӀани берцинаб букӀинарищха? ГӀолохъаби доре нахъе хьвадила рукӀуна, батӀаго гьениб цо сагӀаталъ, кӀиго сагӀаталъ, ну, къаде рачӀанани, гъоз гьабунани, гӀемераб хӀалтӀи лъунелъул доба, кӀиго-лъабго чияс гьабун рекъараб букӀунаро, диналъул вацал. РачӀа ретӀун рабочий ретӀелгун хӀадурлъи гьабизе воскресеньялъ. Къадего бегьулелъе хӀадурлъиялъе байбихьизе, иншалла, гъов молодёжалъул гъов батиридасан связьги гьабун, гӀахьаллъизе ккола. Гъов цо росдал, гъов цо нухалъул, гъов цо асфальт къачӀалеб мехалъ, цо 19-20 чи вачӀана гъове кумекалъе, чӀахӀиялги рачӀана. Цинги гъозде аскӀове ункӀан дун, цо щибаб лада ругодан, минуталъе лъабго машина средний бугоан гъобасан къотӀулаха. Гъоб асфальталасан гъова чӀун ункӀан дун. Гъовщина машина къотӀулеб бакӀалъан, гъотӀагӀан дагьал чагӀи кумекалъе рачӀин. Гъоб жо буго, диналъул вацал, нилъее ничаб жо буго. Гьединан цо росдал гӀахьаллъи гьабулеб мехалъ гӀахьаллъи гьабе. Гьеб батӀаго нилъеда ахираталда батулеб жо. Гьалъие кумек гьабуралги руго, диналъул вацал, цинги доб нилъерго, кин абилеб, гӀадамаца кумек гьабун, продукта босун гьабулеб жо буго гъоб. Гьанчи Аллагьас гьезул гьебги аза-азар даражалде бахинабеги, гъоб кумек гьабуралщиназул цӀарал хъвачӀо, диналъул вацал, гъозие нилъеца общий къагӀидалда дугӀа гьабила. Гьаб гьадин босани, диналъул вацал, гьаб росдал ифтарги, нилъеца ахиралда чан гъурущ нилъер росдаца ифтаралда хвезе гьабураб, нилъеца ахиралда, иншалла, цо отчётги гьабун бицина. ГъодагӀан жоха садакъаде гьаб ифтар сабаблъун росдацаго кьунани, гъоб буго росдадаса кутакаб балагь нахъчӀвалеб жо. Нилъер цебе-цебе букӀараб жо гуро гъоб. Щивав чи рокъов кваналаан, цинги гьанчи гъодинаб Аллагьас нилъее цо рес кьун буго, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракаталдалъун. Гьединго, диналъул вацал, гьаб буго нилъер воскресеньялъ букӀинеги ифтар, нилъер 27-абилелъ доб духовный централдаги букӀине буго ифтар. Иншалла, дореги нилъ киналго техника чӀезабун, цинги нилъер дове гӀахьаллъи гьабизе ккола нилъеца кутакаб доба. Цинги доб духовный централъул, нилъеда лъала долъул иш кин ккараб, цинги нилъеца цо цебе-цебесеб долъие сборги гьабизе буго, иншалла, доб машгидалъеха именно. Доб машгид лъугьине гьабизе, нилъеца гьалъул цинги хадуб отдельно бицина, гъоба ифтаралдаги бицина, нилъеца гьалъул гьадинго бицун толабго. Гьединго, диналъул вацал, гъоб рузман къоялъ нилъер гъоб толикил, гъоб банкетный залалда гъоба букӀана районалъулго ифтар организовать гьабунха. Цинги, машалла, гӀолохъабазулги 600 гӀанасев чи вачӀана гъой районалдасаго. Цинги гьениб гьеб гьабун, гъо рачӀарал чагӀазул рахъалъанги, киназего рахъалъанги гъо толике баркала кьезе бокьун букӀана. Щайин абунани, гъо толикица гъобги хӀадинго тана, гъоб бацӀцӀун, гъо руччабацацин гъоб бацӀцӀунцин гӀарацги босичӀо гъозха. Гьанчи Аллагьас кинадаго Аллагь разилъайги. Гьединго гъоб, гьанчи гьаб цо жадир телефоналда жаниб буго, гьаб цо милициялъул рахъалъан бугеб жо буго, гъо нилъеца гьарулел ругел нарушениязулги, гъолъулги цо кигӀан жо бугеб нилъеда лъазеха. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, диналъул вацал, нилъер щибаб жоялъул правило букӀун. Правило буго, инсанасулги буго правило. Гьаб телефон хӀалтӀизабиялъулги букӀуна правило. Мисалалъе, лъелъ щвезе бегьуларо, лъелъ щуни хола, гъоб къадалъ речӀчӀизе бегьуларо. Щибаб жоялъул къагӀида букӀун. Гъоб машина бачине кьелелде гъоре рачуна, экзамен кьезабула. Цинги букӀуна гъолъул къагӀида. Гьанчи гьаб экзамен кьуралщинасги кьечӀесги гьаб буго 2022 годалъ Казбековский районалда 50 авария ккун буго, диналъул вацал. Гьаб буго нилъеца правило цӀунула бугищ гьечӀищали, щивав чияс доб ургъеха жо. Микьго чи хун вуго. Гьеб 2022 годалъ. Гьеб буго Казбековский районалда ккараб жо, диналъул вацал, Дагъистаналда гуро. Гьединго гьаб 3641 доб административных правонарушений абураб нарушение буго. Гьабщинаб жоха. Цинги гьезулъа ккурал руго, палхӀасил киналго цӀалиларо, нилъер бусурбабазул гьечӀеха район, бокьарав чиясе нилъеца мун бусурманчи вугищилан абунани, гъос вугилан, мун мунафикъ вугилан, гъос чӀвазего балугьалаго. Гьаб буго нилъер бусурбабазул район, 74 чи ккунго гьекъон. За рулем гьекъонха. Гьав 74 чи вуго, диналъул вацал, гьаб квечӀевги ватиларищ гъаватӀа, ургъун, лъан, гӀадан чӀвазе къватӀиве вахъарав чи. Гьадинав чи ватанани нужедаго, диналъул вацал, гьасда тӀасан мацӀ гьаби букӀунаро, гьасул хӀурмат букӀунаро. Гъов шаргӀалда рекъон, гъоба тӀахьида букӀуна хӀукму хъван, диналъул вацал. Гъоб гамида ина ругонила, нилъехъ къайги бугони, таварха, ричахъисеялъе босулеб таварха. Гъоб ралъад багъарананила, гъоб тавар гӀодобе балелдейила, нагагьлъун зина гьабурав чи вугонани, гъов реххейлацин лъелъейлаха, гъодагӀанги къимат гьечӀо гъосул. Нилъер нилъер ралъдалъе рехизе гӀемерав чи вукӀина, ну гьав чи гъосдасаги нахъегӀан вуго, гьав вуго лъималазул эбелги, лъималги, лъимал бесдал гьаризеги гьеб нияталда къватӀиве ккарав чи. Бищун лъикӀаб жо, диналъул вацал, гьабичулеб штаб нилъер росулъ буго. Ленавалдаги гьанибги гуронани гӀаракъи бичулеб бакӀ гьечӀо, Алмахъалдагиха. Гьале нилъер лъабабго росдаца буго гьаб районалъе гьаб мехтел чӀезе гьабун. Щиб сабаблъун, диналъул вацал? Нилъер гӀагарал чагӀи гъо, нилъер гӀагарал чагӀи. Гьагъаз чи чӀванани, гьагъазда тӀад рекъарав вуго кинавниги чи, гъозул гӀагарлъиги, гъо бичизе кумек гьабуравги, босаравги, гъо бокьаравги кинавгоха. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб жоялъе цӀодорлъи гьабе. 74 чи кквезе кканани, кквечӀого кигӀан ункъо нилъерав? Мурад-хӀажи, гьав Муталибил гьари буго жиндир цӀар абейилан росдаца, Темир-Султанилан абун абе. Нилъеца батани жакъа къоялдаса гъов Толикиде цӀар хисизе буго Темир-Султанила. Цинги лъураб цӀар буго гъоб. Лъала лъураб букӀин, букӀананиги, нилъер гӀемерисезул гӀадат бугелъул цо кличка хӀалтӀизабулеб, жакъа къоялдаса нахъе, диналъул вацал, кинацаго Толикила абураб жоялда хӀущ цӀе. КакахӀилан хакодо кквезе кӀолеян. Гьединго цинги лъабго чи ккун вуго, правабиги гьечӀого, праваби рахъарав чиха. Яни лъикӀагӀан нарушение буго, диналъул вацал, сахаб бицинар. Гьаб жо, диналъул вацал, нилъер гьаб заман буго рокъоб кӀи-кӀи машина бугегиха. Лъималахъе машина кьоге, диналъул вацал. Нужецаго. Иншалла, нилъеца гъоб водителас цӀунизе кколел адабазул цо тӀехь буго духовный управлениялъ биччараб. Гъоркьисаго ният букӀана цо акция абун гъо рикьизе. Гьанчи нилъеца цо гъо рикьиялда хӀалтӀи гьабила нилъеца. Какие чурун гурого руль ккоге, диналъул вацал. Какие чуриялда рукӀа. За рулем вугев чи бокьараб мехалъ хвезе рес буго. Гурун кьвагьунги батаниги, кин батаниги, какие чуриялда хваравлъун вукӀина гъов. Чияр руччаби рекӀинаруге, диналъул вацал. Цинги таксилъун вугев чи, мисалалъе, росулъан гъосул гъол матӀаби прозрачный ругонани, цинги росулъго гьабулеб жоялъе руччаби рекӀинариялъе хӀукму дагьаб гьаб букӀина. Амма как къокъ гьабулеб манзилалде чияр руччабиги рачун унге, махӀрамияв чи гьечӀого. Нужеца чияр руччаби рачанани, диналъул вацал, цо пуланаца нужер руччабиги рачун гъодинго рекӀине ккарун. Чияр руччаби чияца рекӀинаризе те. Нухар чӀарав чи голосовать гьавула ватанани, кӀварасе кумек гьабе, хъан бугеб машина, хъанунилан абун цо рискованный обгонал гьаризе бегьуларо. Гьединаб обгонги гьабун хванани, живго жинцаго чӀваравлъун рикӀкӀуна чи. Гьаб жо цо эркейилан гьаб жоялде ругьунлъизе ккола нилъ. Гъоб нилъеца гъоб кӀалккун моцӀалъ бицана, 40 къоялъ цо тӀабигӀаталда нилъ ругьунлъани нилъеца кколила гъоб. Цо 40 къоялъ цо гӀадан гӀадин гьездит гьавун нилъ ругьунлъанани, гъоб нилъеда батилаха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже, диналъул вацал, доб Украиналда ругел диналъул вацазеги, гьаб ифтаралъеги, гьаб мадрасаялъе кумек гьабунщиназе дугӀа гьабизе, цо алхӀамги лъабго къулги цӀализе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.